Uqmaq maqbyav zarzir keuvni gaq ma laer, ngar jir teulof-aer nuima-aer peuq nya-aer, aerkhawf ni nymr keuv-ir nawq nae jawr ma, ngaq-euq nuinoeq nuidur kharjav-eu dawqtawv-iq. Maqghawq ir maqbyaer dzae toq, nawq-anr ngar yawduq-aer gaq-eu le. Tiqjeq taqnoeq shaqbur taqjar guv nawq, nawq-anr tiqghaq-anr taef ngar gaq-eu ma. Taqpar sharnoeq, tiqjeq taqpar guv, nawqha-anr tiqghaq-anr taef gaq-eu ma. Uqmaq maqbyav zarzir keuvni gaq ma laer, ngar jir teulof-aer nuima-aer peuq nya-aer, aerkhawf ni nymr keuv-ir nawq nae jawr ma, ngaq-euq nuinoeq nuidur kharjav-eu dawqtawv-iq, maqsiq tiqzir keuv nmr gaq ma or-iq, nawr nae ngaq-anr bae nuijan biftaq-eu lof-aer, ngaq ghae sarjax ma. Mirtsaq-euq khoertav hadae ngae, ngaq-euq nuigaq saflar hawrmawr dawqtawv nawq-eu taef ma. Maqghawq ir maqbyaer dzae toq, nawq-anr ngar yawduq-aer gaq-eu le. Tiqjeq taqnoeq shaqbur taqjar guv nawq, nawq-anr tiqghaq-anr taef ngar gaq-eu ma. Taqpar sharnoeq, tiqjeq taqpar guv, nawqha-anr tiqghaq-anr taef gaq-eu ma. Uqmaq maqbyav zarzir keuvni gaq ma laer, ngar jir teulof-aer nuima-aer peuq nya-aer, aerkhawf ni nymr keuv-ir nawq nae jawr ma, ngaq-euq nuinoeq nuidur kharjav-eu dawqtawv-iq, maqsiq tiqzir keuv nmr gaq ma or-iq, nawr nae ngaq-anr bae nuijan biftaq-eu lof-aer, ngaq ghae sarjax ma. Mirtsaq-euq khoertav hadae ngae, ngaq-euq nuigaq saflar hawrmawr dawqtawv nawq-eu taef ma. Maqgaq-eu maqngeur-eu de, aerkhawf ni aqyawf maqjav-eu baqda mirnae, gaqsaef le gar nae nawq-anr byaerdzae-awr binoeq shaq-eu. Gaqsaef le mir-a de, nawr tiqghaq-anr taef gaqluf-eu ma. Taqnoeq shaq taqnoeq guv de. Uqmaq maqbyav zarzir keuvni gaq ma laer, ngar jir teulof-aer nuima-aer peuq nya-aer, aerkhawf ni nymr keuv-ir nawq nae jawr ma, ngaq-euq nuinoeq nuidur kharjav-eu dawqtawv-iq, maqsiq tiqzir keuv nmr gaq ma or-iq, nawr nae ngaq-anr bae nuijan biftaq-eu lof-aer, ngaq ghae sarjax ma. Mirtsaq-euq khoertav hadae ngae, ngaq-euq nuigaq saflar hawrmawr dawqtawv nawq-eu taef ma. Ngaq ghae sarjax ma. Mirtsaq-euq khoertav hadae ngae, ngaq-euq nuigaq saflar hawrmawr dawqtawv nawq-eu taef ma. jeq nga. Noeqtmq-eu arnan, danqbae dav-eu arnan, cawqkawv lar-awr nyiq ghaq tiqkanr canle. Poeqdui dui-eu arnan, nuimanq shir-eu arnan, yaqguq dui-eu arnan, aryaq tiqjeq mae. Taqnaq, yawsanr yawqyaf bif-awr nae, nyiq ghaq nyaetae-awr garma tiqkanr canle. Mawrnya-eu nuigar yawma-aer hawmuiq, Miqyaer nae-euq nuigar pyeuflar-awq nga. Nawr nya-eu nuigar yawma-aer bisiq, jaqlaer laer maqbaw lar-euq khawf, taqcawq dzae-ir. Maqsiq tiqjir, nawr nya-eu gharduq, Miqyaer nae-euq nuigar maqbi dzae-ir. Nawr nya Iqnan ngaq bisiq bi gaq gar maqpyeuf maqkeuv ler ni lawq. Larkeuv saqlaq saqma khoertav maqaer, larkeuv aqyuif aqnyir khoertav maqaer. Aqduimaf-euq Yeqsur tsawrmyanr nae naqba tiq dawqcawq pu-eu jeq pyeuf ma lawq. Miqsawq khawfni tiqnymr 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 laer-euq tsawrmawq maqkur-ir-a lawq. Aerkhawfni, aerkhawf tsafgaq-eu jeq jav mirnae, taqhaeq nae tsafgaq-eu taef-aer bae, aerdov uiqler nae oenaeq laf-eu yawma-aer laf tser nya-a lawq. Maqaer jircoer nya-a lawq-iq. Aertaf-aer maqaer jircoer guiqlanq, aertaf-aer maqaer jircoer laqkhaq caer-eu nya lawq-iq nar, dawqdaq khawf jav mae lawq-iq. Yaqmiq baw-eu aqma aqnawr-aq, muiqbi dzeur-a laer, yaqyo baw-eu aqda mir uiryaq sheuq-aer iqnan laqkhaq caer-eu arnan aryamq mya-a lawq. Teumirnae guiqlanq huiqmya-a lawq. Nuir nae hawcaw naeqlaf-eu aqpiq aqbawr, aqma aqda, aqghoe aqmuiq yawqghaq navluf guiqlanq huiqma lawq. Heugar davler nae yangaeq ler-eu khawfni, Miqyaer guiqlanq baqda bar, Miqyaer nae tsaqtsov naeqlaf mirnae lar-awq. Heugar davler nae yangaeq ler-euq mya lawq. Teumirnae, arhu aqdui aqkaq, dawqmawq dawq oer, aqjeq aqma aqda nae ngaeqka lef-eu dawqkhawq jav mae lawq. Aqyawfnyaf-euq laqtaf khawf arciv civ ngaeq mawf mya lawq. Iqnan-aq, sheuqdanq dzaq-anr nae sheuqdav-euq mirnae lawq. Maqsheuqdanq dzaq ngae-aq, aqbur laer kurkur jawrluf-eu ma lawq. Iqnan taf nar, saqlaq saqma-euq maeqshi maqaer, tsawrmawq tsawrkhav-euq maeqshi maqaer, yawqghaq nav, yawhuiq tiq ghaq-anr nae yawnyir tiq ghaq-euq maeqshi keuvni, aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu arnan, nan tiqnan taf nar, nganyaf nyiqshawr yawyaq ghae nae aqcu laer yarkur mae lawq. Ngeur mae lawq-iq. Teumirnae iqnan tiqnan taf nar, aqcu-or laer, aqli-or laer yarkur mae lawq. Teumirnae aqyawfnyaf-euq laqtaf, ngaqli hawr nae ngaqcu-euq laqtaf, arciv ngaeq mawf mya lawq. Aqkar dawq maqsiq nya khawf, aqyawf nar, tsawrduq tsawrca nar, maqma lawq, bisiq bi gaq-eu ma. Jawrduq parcar nar-aq, baqlaeq tiq-ir jawr mae lawq. Teumirnae, arjeuq arca maqdur ler khawf, yaqmiq yaqyo tsaqler-euq mirnae, maqpar ghae nya nga lawq. Nymr sarkaq-awq, aqkaq ma maqseuq laer maqjav, meuqseuq aqkaq maqseuq laer maqjav lawq. Bicmq khawf aqkaq seuq, meuqseuq khawf ma seuq, aqkaq ma seuq laer, tur lafpuq taq-awr nae, dur khawf yatanq taq nga lawq, yawqghaq navluf. Teumirnae ngaqli hawr nae ngaqcu dawqdaq jav mae lawq. Tiq yanr sar nar tiq yir jir ni laer dawqdaq jav mae lawq. Teumirnae aqyawfnyaf khoertav khawfni, tiqkhof paf nar tiq yir jir ni, tiq yanr sar nar tiq yaeq juq ni laer, aqdui aqkaq aqbawr tsawrmawq deuq lawr, siqnya mae lawr. Nymr-euq zaqdeuq nar aqjeq aer-eu maqsiq nga laer dur-eu paq lawr lawr-iq. Teumirnae ngaq tsawr ngaq li khoertav khawf aqtsaev-aer mawf mya lawr. Teumirnae miqpov maqsar yarpov maqlav ni, tiq yanr sar nar tiq yaeq jir ni, tiqpov paf nar tiq yaeq jir ni bijawr mawf mya lawr. Teumirnae, gar ngar ngaeq gar narhaq luf ghaq yanyir yawqghaq navluf, yawqghaq nav yaqmiq baw-euq deuq maqaer, yaqyo baw-euq deuq maqaer, yawqghaq nav tiqpov yangaeq mae lawq, yawqghaq nav tiqpov yajanr mae lawq, garma-eu kanr-aq lawq. Teumirnae gar ngaq ha pyaq nyirsawq heugar laeqhmq lavsav-awr nae oeluf gar miqdui-euq daedae darbof daedae canluf-eu saqlaq deuq khoertav maqaer khawf ni, guiqlanq bihuiq ma lawq. Teumirnae dawqdaq jar-eu lof-aer ngaqli-awr ngaq teu-aq, aqkar tsawrmawq mawq-aer ngae keuv, miqmawq yawmawq-aer, miqyaq nyirma-anr mawf nar yawghaq bawlav-anr mawq laer, awqduq pyur naqlaq baq-ir ngae keuvni-euq tiqkawv lof bi danqdzaq ma lawq. Yaqmiq ngaq ghaq yaqyo ngaq ghaq laer dawqdaq jav mae lawq. Teumirnae miqmawq yawmawq-aer-euq yaqmiq sanr-aer yaqyo sanr-aer, teumirnae ngar-awq, arhu tsawrhaq maqngeur mirnae yawkar maqaer nya nya-aer lawq-iq. Tov khawf ni aqdui baqya kanrkanr-eu taef ma de-aer lawq. Yawqhar keuvle mirnae lawq. Tsawrhaq or nae maqhuiq-eu khawf ni, yawqha yaq-eu maeqshi yawqha huiq mir, aqcawq yaq-eu or nae aqda maqngeur-eu khawf, ngaq-euq yaq or nae ngar aqda keuvle mirnae, yangaeq yatmr lar-euq deuq dawq pyeuf-eu mya-aer lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma ngaq tsawr ngaqli khawf ni, teumirnae aqyawfnyaf khoertav khawf guiqlanq bifnaeq jeq pyeuf-eu ma lawq. Ngaq-euq ghaqduq-eu nar-aq, nawmaf ngar ngaeq gar hawcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma lawq. Ngaq lafduq-eu nar-aq, jir-euq ma lawq. Aerkhawf ni, aqsur naqbav tiq-aq ngaq-euq ghaqduq ma lawq. Naqbav nyiq, ngaq-euq nymrdanq-eu ghaqtaf ngaeqluf ma lawq-iq. Aqyawf nar-aq, maqdav lar nae maqngaeq jan-euq mirnae, yawqyir maqghaq nya jeq lawr. Ngar-awq nar-awr ghanrcae deuq-aq taf khawf maqtaev-ir beu, deuq-aq deuq khawf maqpaef-ir beu ngar-aq, ngaeq mawf duidui-eu beu lawr. Heugar yawtav le nmr-eu ghaq beu lawr. Teumirnae ngar pyaq yaq-eu laftav ngaeq-eu ma lawq. Aqpiq tsawrmawq deuq maqaer, yaqguv aqnmr deuq maqaer khawf ni, aqyawf nae ngaeq-eu, aqyawf nae tmr-euq lof-aer mrtsaq naq dzawrtsaq nav-euq mirnae, guiqlanq huiqmya jeq lawq-iq. Aqyawf-euq laftav ngaeq-eu ma de. Aqyawf aqkaqma sheuq-eu khawf ni, ngaeqmawf duidui mya jeq lawq. Nuima lafkhoer-aq, ngaeqmawf khawf ni maqtmr dov coer-eu tiqjeq jav nya laer, yawzeu tsawrhaq maeqshi yawzeu baw lof-aer, Miqyaer maeqshi khawf yawzeu baw mya laer, aqyawf nae ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae lawq. Aqli baw-eu aqyuif, aqbur paw baw-eu aqyuif mirnae, aqcu cu shuif ya-euq mirnae, laqkhaq caer mya laer, laqkhaq caer-eu aer-eu dawq-aq, maqaer jircoer ni caer mya laer, ngaq-euq nymrdanq-eu dawq ngaeq-eu ma lawq. Teumirnae, iqnan tiqnan taef maqngeur, nuisawq tiqnan khawf ni, aqduimaf-euq puyaq-eu gar mae lawq. Aqcawq-euq puyaq daeyaq, aqgar mrpaw mrpaw jawr-eu, pucawq nae cawq nyiq-eu deuq, taqler meuq-eu nae lar-euq deuq nuisawq larkeuv mirnae, daqyan ha-eu aqcuiv par jav mae laer, parbi siq parbi gaq-eu ma lawq. Teumirnae, heugar larkeuv nae narhaq luf-eu yaqguv yaq deuq maqaer, tsawrmawq tsawrkhav deuq maqaer, saqlaq saqma deuq maqaer, ngaq-euq nymrdanq ghae-aer nae nawmaf-anr bae yawzeu baw lafkhoer bisiq bigaq lar-euq ma laer guiqlanq huiqma lawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Maqya safdawr-a, tawq naeq lar jir, tawq naeq-eu, mirtavmir bawrdur le. In Akha people. Hawtsaq li aqli arguiqlanq tsaq huiq le-awq. Yaqmiq ngaq ghaq yaqyo ngaq ghaq laer, miqbaw yawbaw laer tsersur tae laer nawq ma tsersur yaq-anr tae laer, tsersur tae ma laer kawv-a. Yaq-anr tsersur tae laer nyiq ma ler yeq. Tsersur tae laer, tsersur tae ma laer. Nawmaf aer deuq laf laer nar, laf. Kar navma lor. Tsersur tae ma laer, tsersur tae ma laer. Ngeur mae. Tsersur tae ma laer. Guiqlanq huiqma de yawq. Teulof nga laer-aq, aqlaf ciqcur ni taef maqdzaq ni lar. Tersar maqlaq, uqshawq nymr nae kurbi nae tersar jir-aer tiq maqpov lar nya siq-aer lawq dawqtsuif bae nae narhaq geuf naeq de. Nanrma yawshaef lof-aer, ngaq-euq daefzir sheuqghae lar, kaq-eu nawr bae, guiqlanq huiqma laer tserpov ya pov-aer khawf ni, maqaer jircoer nya. Nuisar nuizanr jeq keuvle jawr, maqbyaerdzae naeqlaf lof-aer, laqkhaq caer jeq keuvle ngae, nawq-anr ngar maqbyaerdzae, gaq-eu ngaq-euq baejeq jawr naeqlaf mirnae, guiqlanq huiqma. Iqnan ngaq myavbir-eu, yawkale-eu nuisar mirnae maqngeur, laqkhaq caer mirnae, byawq-eu mirnae, yawkale nya. Gaq-eu nawr bae, zawrma gaqnya iqnan taf nar, zirjir ngae keuvni saflar taef pyeuf-ir khawf nawr bae. Nuisar nuizanr jeq keuvle jawr, maqbyaerdzae naeqlaf lof-aer, laqkhaq caer jeq keuvle ngae, nawq-anr ngar maqbyaerdzae, gaq-eu ngaq-euq baejeq jawr naeqlaf mirnae, guiqlanq huiqma. Iqnan ngaq myavbir-eu, yawkale-eu nuisar mirnae maqngeur, laqkhaq caer mirnae, byawq-eu mirnae, yawkale nya. Gaq-eu nawr bae, zawrma gaqnya iqnan taf nar, zirjir ngae keuvni saflar taef pyeuf-ir khawf nawr bae, nawr bae gaq ma laer ngar sarjax naeq ma. Gaq-eu iqnan taf nar, arnyaf tiqkawv lof-aer daef kale ma. Nuigaq-eu garma maqshir tiqzir aqlaf dzaq tae-awr nae, Iqnan ngaq-euq myavbir-aq yurkaq le-eu laqkhaq caer mirnae yurkaq le nya laer aermawf-eu dawqcar tiqbir laer aer-a. Lafkhoer taef cannaeq laf deuq jir ni guiqlanq bikeuv ma. Lafbiq ma lawq, lawq lawr laer maqtaeq ni-aer lawr dawq tser tser yaq deuq ghawqmya ghaq jawr siq de. Tiqpov tiq ghaq tiq ghaq lo lar dav lar dav lavbyawq naeq-ar ma de. Jirshuir ma shir. Aqkar tafnar, cawqkawv nyiq ghaq gaq-oer nae, lavdzaq dzaq tae-awr nae aqjeq puq baw maqpaer-eu ma. Daefdav garma, shaqzaq arngae jar khawf ni, sharnoeq muiq bi dov nar, ngaqbawr khar nawr bi ma. Hawmir khoertav uiq-a nawr ghaq-or, tiqghaq taef-aer nawr cawqcawq taq-eu le, aqduimaf ma-eu maeqdzaq yawdaef guiq-a nawr ghaq, maqaer nya ni gaq. Aqdui ha-anr byaerdzae-aq, guiqlanq huiqma laer aer-awr maqlaq. Teunav nav ngeur ngeur-aer, maqganr maqyawq ngae bishaq naeqlaf-eu khoerghaq lawr. Tiqkawv lof-aer jawr-eu ghaq lawr, maqghawq maqbyaer laer aer-eu khoerghaq, gaqnya lar-aer gar tiqnan keuvlar ngae, tiqghaq taef bishaq naeqlaf-eu, ngar shaq-eu maqngaer laer coer-eu paq lor. Ngar shaq-eu maqshir tiqzir maqtaq laer nya-eu paq lor. Aerkhawf iqnan nawr guiqlanq huiqma laer ngaq-anr byaerdzae-eu, bingeur binar bishaq ya-eu. Khoerngae nae nawq nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer laer haw-aq, ngamaf-ni guiqlanq huiqma. Maqngeur lawnmr miqnan keuvni zaqshaq paq lawr. Aqdui ha-anr byaerdzae-eu ghaq nae, tiqkhaeq taf-aer dzoer-eu garma-aer, tiqnan mawr laer nar, dawqcawq puq lar ma laqkhaq taqshar. Nawr guiqlanq huiqma-aer. Miqshuif hawr nae yawshuif lawr, iqnan keuvni aqyawf nya, yawf nya garkawv lawr, laqkhaq caer duidui mya. Ngaq ha keuvni guiqlanq bihuiq ma le, noeqkeuv nae kurkeuv nae bi lar haw lawr. Yawqcar maqcar nar, zalar keuv haw maqsiq de, tiqjanr maqlar haw-aq. Ngaq-euq nuima heusiq nawq-anr dzae minaeq ma. Ngaq-euq nuigaq nawq-anr dzae bijir ma. Iqnan taq nar tsawrhaq nyiq ghaq lmqnanq lof-aer yapyeuf lar mirnae, laqkhaq caer haw yawf-eu laer mir-a. Aqnyaf-euq daefzir-anr bae, aqjeq keuvle khawf arngeur-e. Ngoer khawf tiqkawv lof-aer ngoer haw nae uiq ngae khawf, tiqkawv lof-aer uiq ma. Tiqzir saqtaq taqtaq lof-aer mawq-ir ngae keuv khawf, zifdan ni maqcoq dzae. Irnya-eu nuigaq bipyeuf ma. Tiqghaq khoftov pyeuf nar, tiqghaq khof pyaeq geuf hawr, ghoer gaq-eu lafkhoer daef gaq-eu ma. Uqyaer zir tsov yawzaq dzeur nyir nar, tiqghaq nuigaq တစ်လုံးပဲ မခွဲတဲ့ အတူချစ်မယ်။ တစ်ခါသာ အမှားများအတွက် တောင်းပန်တယ်။ ခွင့်လွှတ်ပေးပါလို့ တောင်းဆိုပါရစေ။ Armawrle nar saqdawq nya, gaqdui dui khawf maqngaeq dov peuq nya, nuima caevtanq taqlar nya. ဒီတောင်းဆိုတွေကို နှစ်ပေါင်းများ တည်ရှိရင် မင်္ဂလာချမ်းချိန်မှာ ဒီသီချင်းပဲဆိုခြင်း မောင်နှံနှစ်ဦးဘဝ ရောက်ခဲ့ကောင်းခြင်းဝေ Lafbuiq taqlaq maqma jawr khawf ni, aqdui aqkar za, aqdui tiq mae, yawr-aer noeqshaq nya. Aqdawr doe lof-aer taq doe, nymrshawr tiqkaq ghawq-ir-a le. Miqyaq maqjawr, irmawr jir maqya. Miqyaq maqjawr, irkanr maqya, irkanr maqya. Arlawr gar gar nyae nyae naeq laf-eu daefseur-eu jir-euq noeqmeuq mar le. Yawlaf-eu ghaq yasiq-ir baw le. Yawlaf. One, two. Danqdzaq le ma lor, sheuqlaf lar ma le. Tiqkawv lof-aer danqdzaq ma. Myavmyav jav nar, nawq-ir sawq ngaeq beu, paq-aer ma, aqmyan yamawr nmr. Zaqmiq jawrnae nar, miqlar bikur ma. Zaqyo jawrnae nar, aqda lar bikur ma. Nawq-ir kamq jawr nar, yangaeq ngar-ir ma. Mawq-ir ngae keuvni, aqpiq aqbawr Uqma maqbyav zarzir keuvni gaq ma laer, ngar jirteuq lof-aer nawmaf-aer peunya-aer, aerkhawf ni nymr Iqnan nawq-euq nanrtser arnan, aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq na, iqnan tiqkawv lof-aer yamawr mawr dzoeqpaq-eu, Miqyaer guiqlanq dzoeqma kavni, aqyuif nyir deuq nae yamawr dzoeqlar-eu, aqma laqkhaq yaw-aer saef nya. Aqdui taqyaq dzoeqngae dawr-eu tsawr, maernmr dzoeqngae dawqcawq puq-eu ma. Aqsaq dawqmya lor nae gaq-eu ghoeq tsawq-or, uqduq tanq-aq lavtaq-eu ma. Aqyuif nyir deuq nae yamawr dzoeqlar-eu, laqkhaq yaw-aer dawq-ar tser lar ma. Aqkaq dzawr-eu aqkaqzaq khawfni, aqkaqzaq tiqkaq tiqkaq ma. Iqbir dzawr-eu khawf, iqmaer dzawr-eu khawf, tiqmaer nuima tiqkaq zaq ma. Aqdui taqyaq dawqtser dzoerkaq beu, maernmr maerbawr tiqgar dmr-eu ma. Aqsaq iqdanr tsaq hawr laer dzae mr le, aqkaqzaq uvlar manrlar paq-aer, nuima tiqsiq taf laer nymr saqdaq, aqkaq tsawrmyanr-anr tiqdov-ir taef-a. Lafkhoer tiqpov taef naeq sher, ngamaf nuiganq kaq-ir de. Iqnan nanrmeuq nanrtser arnan-anr, aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq nar, iqnan tiqkawv lof-aer yamawr dzoeqtaf-euq, Miqyaer guiqlanq dzoeq baqdanae, aqyuif nyir deuq nae yamawr dzoeqlar-euq, ngaq nuima laqkhaq yaw-aer saef-a. Aqdui taqzaq dzoeqngae dawr-eu tmr-awr, maernmr dzoeqngae dawqcawq puq-eu ma. Aqsaq dawqmya lor nae gaq-eu ghoeq tsawq-or, uqduq tanq-aq lavtaq-eu ma. Aqyuif nyir deuq nae yamawr dzoeqlar-euq, ngaq nuima laqkhaq yaw-aer saef nya. Aqgaq dzawr-eu aqkaqzaq khawfni, aqkaqzaq tiqkaq tiqkaq ma. Iqbir dzawr-eu khawf, iqmaer dzawr-eu khawf, tiqmaer nuima tiqkaq zaq ma. Aqdui taqzaq dzoeqngae dzoerkaq beu, maernmr maerbawr tiqgar dmr-eu ma. Aqsaq iqdanr tsaq hawr laer dzae mr yawf ni, aqkaqzaq uvlar manrlar paq-aer, nuima tiqsiq taf-awr aqdui mrshaq nar, aqkaq tsawrmyanr tiqdov-ir taef-a. Yawqghaq narhaq muiq dawqcar pyeuf-ir-awr lawqkur mirnae, aqduimaf aqyawfmaf-anr bae taqhuiq gharduq-ar lawq. Yawshawr pyeufluf ghaqkaq-awr yawr-aer aqduimaf lafkawr taer nae ghaq bifnaeq kar-eu lawq. Yawqghaq lafkawr taer nae aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq kar-eu lawq. Yawqghaq navluf guiqlanq ma de. Guiqlanq ma de. Aqjeq laer? Aqgaqlar nya. Hawmuiq nga lor, hawmuiq nga lor. Lafkhawv taev naeq lor, hawmuiq nar. Lafkhawv, lafkhawv, lafkhawv. Lafkhawv, lafkhawv, lafkhawv. Thank you, Aerkhawf ni tiqnan urler ma de. Yawqmaeq gar-eu lof-aer garkawv lafsher. Aqjeq tiqbaq yanya-a guiqlanq maqteuq. Aqjeq tiqbaq yanya-a guiqlanq huiqmirnae, guiqlanq nawq yawqghaq kaq-ir nya. Ghawqshaq gaqlar paq-aer zaqyo aqli laer-awr, sharnoeq heular ngae, aqyawf cawqler mir-a. Ghawqshaq gaqlar ngae, aqcawq ngaeq-eu gar, huiqdui dui nar, shaqsaef daef ni nawr beu. Tsaqnya tsawrhaq jawr ma lor. Tsaqnya ma. Aqdui ร้องเป็นไหมครับ ร้องเป็น Ardov tar nae bof mae lar, ardov tar nae. Dawqcar car gar, aqyuif aqnyir deuq, aqyuif aqnyir deuq, tiq ghaq jawr bi kar-eu. Nawr hawr nae ngar taef ma, maqshir tiq mawf-ir. Noeq-eu lof-aer maqdur nga, ngaeqtaq-eu lof-aer maqpyeuf nga, maqshir khoerkeuv noeqtaq ma. Pyurshuir maqjav mirnae, ngar heulof-aer yashaq nga-ir. Aqlaf gaq khawfni, tiqgar dawr maqtsoeq nga-ir. Iqnan aqgar irbyov-a laer, nawq-euq nuima pyurshuir nae geucae sawr nga-ir. Nawq nae ngaq-anr jeqjeq yaq-eu nuima lafkhoer navsaef mir-a. Jirbaq dawr-aer yaeq ma-aer, jirbaq mirtsaq maqjav ghaq mawr yeuq-eu ghaq jawr ghae laf-eu. Garni tiqpov nya sher dawq. Ircif nar uqbya bya lar keuvni tsar ma-aer laf-eq, aer laf-eq. Uqbya lar nar, tiqbaq maertaq tiqtaq-awr, maqtiq gar-aer yatiq-a, iqbax dawrluf ma. Dawqkawq Arlawq, iqnan aqbyawq ghaq 10 ghaq arnan mirnae laqkhaq caer lar mir-a arlawq. Larkeuv aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqpae garma dzawr nae, haeq lar-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dzaqkeuv lof-aer larkeuv naeqlaf-eu laqkhaq yawr caer lar nya arlawq. Miqyaer guiqlanq aer-eu jeq-aq, iqnan mir-a arlawq-iq. Guiqlanq aer-eu jeq-aq, maqmawr haw-euq lof-aer maqgaq haw-euq, iqnan yamawr haw-awr nae yangaeq haw-euq laqkhaq yawr maqaer caer lar mir-a arlawq. Gar tiqghaq tiqmeuq-eu jawr-eu, tiqghaq tiqgar jawr-eu, aqnyir arnav tir maqkhawf lar uiq-awr, video tawqlar nae, dawq ngaeq kur yangaeq-anr lar-eu khawfni, gaqlaq huiqma lawq. Miqyaer guiqlanq baqda barnae, nan miqshuif yawshuif gar, ngaqli hawr ngaqtsu nyaf sheuqdav dzaq-eu arnan-anr bae, lavbyawq lavcaer naeqlar-euq aqyuif aqnyir jawrcawq daqyan deuq yawqghaq navluf-ur bae-euq, kuir shuif tiq dav-awr mqbi baw ni-euq, guiqlanq huiqma lawq. Irlawq lar bya-aer-euq, lar-eu deuq khawf maqlar jir-a siq-aer lawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq garma lar-eu garma byacaevni panbya naeq-a taef-a. Guiqlanq huiqma.